Mikup ama mirairui, thamoina natte minyingna. Nushirubana waharubani, khoidarubana senajabani. Mikup ama thadokibada mahangadauri nushigi punsi. Mitna singna mikup na hunyingna leichilbu senarakibani. Mamai mamit sukum lan thengnari marakta. Aching batanja ama hek phangbaga chingthaktagi inthaduna hatlage khankibani. Phangki mana ngairiba adugi aching batanja. Adubu misak aduna inthaba changsilakpadadi mani yofatringai misak ama fatchangsilaktuna inthakibani. Ngakhibani misak adunasu. Kana uhaude khallabasu uhauki manadi mahik sengna. Somda loya tanu deman sing aduga kanna panari. Nauton to nausu yaudaba nate. Kaubu chingdol asida ahan balanfamsu oirari. Ningthau masamaksu thenglab dolaida lakhibani masu yauri. Angakpana pik thalabani makhoi makhoigi thamoyado. Demon singna hana lakcharambade hojik demon sumsum sizilakpana thanal khakta mangaisilai. Matabu mayamna kwesinduna laikhe ining thau yauna majaibe maphawbana. Tanuna he mafam asida nakhoi kya lairi. Thanil naitom tare haibagi kari amata chingnada. Aina kari marumge haigadoiba. Haina chenkinabu hotnarakpani. Adubu tanuna sachang silaklaga Thanilgi masa ama thangsang aduna yankibaga China aduna Thanil leisilai. Hek leisilakpagani yam thuna thangsang aduna mathawak phauring lingkibaso. Mayadagi amuba ikheng mayam ama jara hadurai. Luching madu ubada yengba ngamda mamichena uisinduna atopa nakan amada leiduna mathanata sonjay. Bangida itaw aina nang chen cry bani. Ay nangi mateng pangmuso yarui. Pangningi mateng kaya adubu ma sakti sontharaba deman amani. Mana Thanilgi mateng panglibani haiduna hek chongthoklubada Thanilgi phibam simakni mana oigadabaso. Thanil ngasai makai wakhal amada leirubagom aina leise kaidano thado ai sirabadi nakhogi miyoiba haiba asida kyam soklakani khangdabra. Tapna sum naksilai tanuna fari nangbu hingalladuna thamlabaso kari amata kanararoi. Ngasigi luchinglakpa nangni nangsu ufulakta tilhalage. Haina thabakta lenglamba thangsang satsat kiduna maraibak aduda khangling lingsinkre. Luching kutung kanna tasinki Thanil so muktang mi ongano. Hairamduna malang balakta tapna masapumba do maikhu onduna tinkre. Majaibe mana ngasigidi mafam asida potharase. Ining thaubo kupna seno. Hairamduna masagi pamfamda jangduna phamkre. Mayam ado awaba pothanari. Loyaga tanuga nakna phamine. Wari leibagini phamliba. Tanuna loya nangna khulai thabado thabakta tamoba puktangakta tammi. Mathangdai tamlage. Luching haujiktada leichil buning singlakpana koithi thirai. Ukhada phamliba tanugi manakta changlakpani. Adubu langnena mamang thatkhre. Napa Luching haifet yenglaga thaugalona mada. Majaibema wari amata sasi lawa somda. Phani Chinga dugi nakan amada anido tamna thongminarakle. Ngayakti tumin lainay anido. Langnen sorama hondoklaga haire. Luhongbase ay yaningdi haijabaso nate. Tahudaba yaroi. Yamna athubida nang aiga luhongba ngamloi haina haidorao. Luching tapna ingna noktuna. Majaibe mada wafamasi karam hongdokani khalamlibani. Adubo majaibe mana hongdokbirakpase yamna bari. Aisu luhongbase phamlamdabani.
ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯁꯨ ꯇꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯤ ꯇꯅꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯀꯩ leichil ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯗꯤꯌꯦ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯞ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯗ leichil ꯎꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯎꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯥꯗ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯆꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯉꯥꯏ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯎꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯅꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯋꯥꯅ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯛꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯌꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯏ leichil leichil ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯣꯏ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯀꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯅꯤ ꯅꯥꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯗꯦꯃꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯦꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯦꯠꯂꯤ ꯈꯨꯔꯨꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯥꯊꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯗꯅꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯀꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏ ꯈꯨꯃꯟ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ leichil leichil ꯀꯞꯄ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯀꯞꯁꯤꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯁꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ
Taibang mapu mahaki nongdam khol angakpani. Thokhaningda thodokna mapumoina thokpani. Khalambana ama oirakpana amani. Manjadeda laima punsise punsido. Pakhang thamoigi pamobido. Manja pukningi nurabido. Oiraba male. Jingmai aduda mafi marol mathong maram khangda. Isi segai mamaiduna leimai thakta upsin taduna leiribado. Mikup aduda pakhatkiba kanana khangba. Miyoiba ama oiramlaba khudakta lekthaba phawba yaribani. Adubu madi athaubani. Changsilaktuna tapna kawi. Leichil. Jingnaba kokle oiramle misakto. Luching fatpai silaktuna upliba nupido tapna haugatpi. Makhada ngek famthare hairaga leichilbu magi faiganda amu monkhang-hali. Miyoibagi ningsing wakhal nangso thamoy amabu thugaibada mateng pangliboy. Miyoibu olaklaba mahakto ningsing lakle matam ama. Leichil na magi faiganda monkhang-duna tumkiba. Luching makhut aduna leichilgi mamaida tapna nali. Leichil. Mamai aduso ikhengna yomduna leiramle. Mafam khuding dakphong ngakta taduna su leiramle. Ihul chongdrabra haiduna su yengi. Adubu mihundi khazikha ngaihak thingthakibada mangkhigadabagi mahongda leiramle. Ngamde deman amana asiba ama hinghanba. Hojik khakta urakpani. Leichilgi maraibak ado chekhaiduna leiramba. Urakpani maingana duso nakan adudagi langlakpa. Mani karisu nate. Mani ado paithoklamle. Leichilgi hakchanga khainaramle. Luching tapna mani adubu khunkatli. Ningba thungle magi mikup aduna. Taibang mapu mahaki kumhai aduso loisinba yare. Adubu ma leichilbu khangadawribra. Mani adubu khangadawribra. Mami chena wisinki. Pirang sunan thaduna leichilgi thotlaba khazaida takhi male. Mani aduso jejet vaisilaga hawgatna buhotnarakle. Adubu ngamde. Tari hanjin hanjin khonjello. Uri hanjin hanjin minokto. Luching tapna. Miyoiba nakhoise yamna tole. Nakhoigi punsise ai pamtre. Adubu nakhoigi punsi asiso nungai. Yamna nungai. Menungsi panghale. Kappasu hayhalle. Nokpasu tambire. Kathokpasu hayre. Pumnama karinano. Nushiba nangnani. Mapiso tap tai. Mani ado amuk hana leichilgi laibakta hapchilakle. Changdi changki adubu mihundi kalakte. Luching ngakna. Leichil. Aina kauba taharo. Yaroi. Nang mit ushinba. Nang ai lehauri kauri kaigino. Se mit pango. Chak na so kanna laukhi male. Noong maso akhak araw galoyna kanna chutharai. Jingyada oibana leikhom so chabi nare. Adubo leikhom lakta wahana kapli. Aina kauba taharoidro. Karigi tamiramli aibu nushiba. Chakba harawba nungaiba. Bakal khudingma karigi chuhalami. Aigi thamoida nangi nushimairi. Ai ware. Ai kappai. Do se ai haige. Ai mi natrabaso nangbu nusirure. Ai nangbu nusiye. Laujabatani tabinabadi kana leite. Akoibada leiriba kakcheng haro ado natana. Nushiba amagidama kadai phawba tawba ngami. Loishinkiba yaraba wari. Mani ado buduna hankiba yaraba lambi. Adubu sanakidawri makhataba lila. Maming ado machu onkre. Sakti loina chatkibadi nate. Masa ado singli chawna chelaktuna. Matam kuina pangludraba. Maraibak aduda paliba misna ado panglakle. Misna adudagi leichil kelaibakta karigumba ama kapsilai. Kanna lawi chaina khangba mahongni.
leichil tasengnamak sor tatri aduna sungam libani karigumba tatkraba demon oraso sigani punsi lawgani nuching chaina khangna so haije nushibana kallabani aina paumki demon lakta khwaidagi kanba demon ado hoiba adubo nushiba asina nangna ibo khwaidagi solaba demon ama ohenbire ngasina aigi sakti tawba ngambuso aroiba oirani shupnagi aigi isa anise pandokpa nata urakpani luchingni mitta leichilna ukibasing mana ten semlingai makhut ama khaktani ukiba saktamdi ukide makhut ado sanagi khoji kaya ma siki makhut ngawi tathotli kana oiraba misak ado mafam maduda sanagi khoji sibadi misak khara khaktani lakliba nupi manga mong aduda nupi ahum khaktani madudi kanano haiba khangnudre pumnamak loire luching wabana masado maningda haithaki tapna sonbadi lepte leichil nungshikri mikupto kaujakhiba khonthang achamba soda khidre tapna khumlakhi angauba luching mamit anida harau pirang sutamlakle yamna wana makhut ani changna ngaktuna hagolaklaga leichilgi makhut ani ado tamna pairai ai can't worry khamra ai ding heptang yare ekhoini mafam amada chachkrase ukrulda chachkrasira leichilna sokliba nupa aduda munne yengjaduna aibo aduk nusibra kaigi aibo thiba lakliba khangde nangni inaktagi laukhibada thamoi ase mahina chai nangna kana amaga wari sakhibada isase leifom khangde nangna khaji awaba nangkhibada aina mangthana so chatningi nangna ibu warobada isa itanta waroje masibumna ma kaubra nakhoigi londa nushiba leichil tapna nushibira nukhi nabi masisa oidawriba nang yam horkano chaskrasiba adubo kaigino nangbu hatnaba miyam leire mekup khuding nangbu senaba sungamde masidagi hena khudong thiba kaya tarakloi haningai su leite natragana ai nanga luhonglagi nangi khongthang khuding pumba senarage leijasano ai luhongmangam khiroi lao chalase karim soktaba amagi matawbum phuk hawgali masa phawba chokthadre luchingna layengkhre adubu madi mikup adugi oina makhong phawba thangamdre tapne yengi makhongda leichil so yenglakpani ikhengna lepalaita leikhomlakta chentharakli masagi faneki machi ama fasegairaga pakhatne yesale mahik matai changjani chatpangam loidoira sida reirasira leikhong ngangtani nungairoi akhang mari dauranu thengli akhang mama pa ma yengduna ngasigi dilelase nakhoi londa chinba haido thoidra khanghai khangjin oina thorap haikibani leichil nokning lore apang ma pakhangni khanna tapna sohai adu oiragana lohong tho aloi asingba phuk hogalakpani ai o leichil changsilaklaga ngai nangse yam mausane aswaise kharagangne aswaide lerasi tapna sauraga gulmor pambi adugi makhongda nga thaduna famhali ingsila ine tawrisi chingya oibera khara leradi ningtham tha amu laklani hingdeda urakle leichilgi fruito segairamba luching masana lilakpa fruit ado lauthoktuna leichilda insilai segairi ingla kansida nangsidi tapna leichilgi makhut ado paiduna famthahali phamu wariba tumlasi
Nangko nachin yam thi. Nangi sangaida amta bubiyo. Nongma. Tapna makok ado luching gilingjumda ngatharaktuna lai yekpa afawa ama leiramlaba mikupsimagi mami yekhanduna punsi chupa ningsing oina thamba yabani. Tabra yelakpa khudingmang aini loina manghangani. Loya haibra aduga rasi kangba yamung aduga nangondai lapna lehenjo. Taning deda aina kai ngamge adudi aina ngamba tawtaba. Somdana loya suthiri fangdrabada makhada famthaduna kaplabani. Langlen changsilaktuna loya phangani kemwagano nangna waba ahingba ngamde. Tanusu maning oira yengduna lairibani changsilaktuna majaibema pothabiyo ai themge yani. Kari hairuni hoi haiba tabani. Hoi hairamlaga pothakre tanuna loya phangani kesu waruno. Tanu hafi achauba ama ilakpani madu lawthoklaga loyada insilai. Nasado naba tare yariba khara kapladi is nupanabo adusu hantar pakchati ko. Kaisam tawdaba oishino. Somdana konung aduda laimarembidi laiba yadre. Paw anawba adusu taningmana langtaknay. Karam tawraba chano. Mai paklaba chala. Khangningreda aibo. Leichil buhat na basenaba athawba khay adusu thawaina thiribani. Hinglibra sirabra haina khanduna. Leichil di luching gilingjumda nga thaduna adamak tungkre. Luching so tapna tumthaki. Ahing aduna sayaw oiduna. Makoy anigi piklaba chemaida mukloi silaklaba khorjayamana tapna ibaso hawkre. Kayam kuina iduna makoy anigi nungsibabu kahenda thamgadawri. Somdana thoiba asaw khambi maihawre mabu taklangde haiduna sauribani. Mama ibema adudaso chairi thangli. Nachase nangbu sikrasu yarabo. Kari wano da mapa taningdraba wa yam ngangi. Aina haidi karigi aduk lapo mafam aduda tharuribanoba. Mapa nang kari khange majaibema masamang laktuna yathang tawramlibani. Masida amu aikhoina kari hairamdawrige nangak ado kakke marai haijaraksani. Hey mama nangko nang hairisini. Ho namak nupa su yawkhibane. Ha kanano imang nupa hairibasina. Naha nongma numidang ama aikhoida laklamba pakhangdo makuk chakpa pakhangdo. Hey mi phabani manani ibemabu sarangde kankibasu. Mama nupa aduga nacha nupiga punhangano lapthok nahansi. Nupa ado ining thawgi mamang nupa oirani haiduna miyamangda lathokhrabani ko. Ha karino hairisibo asengba. Aduga konungdagi anoba paw amasu tarai. Nachana siza oibada yari hairise karino mama. Mabu tasingna yaraba chala. Adubu aina khangadra. Hayeng nacha laklaga ningthina hangnasi mapa. Yari tumnaba tawbiro. Ani ado tumnaba tawnaraba kani. Mamang thong aduda kanna kaurakpoi thomjilakpoi tawrakpaso. Mapa karino sibo. Hey aigi lukhumdagi ipu thangsang ado lamlau. Thoiba ipu thangsang ado paiduna tapna thoklai. Memchaso tunginduna lakpani. Thong ado safu amaga yauna akiba fangna pungchai chaiki. Memcha maningda hallaga tukre. Thoiba mamit ado uisili. Matam madudani khonchel amana hairakpa. Nachanupi kadaida lei. Aikhoigi manibu mana paiduna thamle. Nakhoi anibu mafam asida ikheng thakchane yamna thunairo. Kari thoglakpa
ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯂꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ?